Hei öll børn I Føroyum og veri velkommen til søguna Bóltspælandi Vespan. Einaferð komu lastbilar við einum heilum fótballsvølli til Føroyaland. Og I hesum vølli voru vespur som ikki vistu til ella frá hvar tað var endiliga. Ta I vøllurin var lagtur á, så fóru vespinar hvør sin veg. Men ta eina vespan var eftir, til hon elskaði hitja til fótboll. Særliga var vespan av og ta I allir, lukka lita som hon var og spalte dist mot linon ur havnen. Vespan vant sjálv fótboll her hon brukte en bolt som hon sjálv hei gjørst. Og det kan nok sies at hetta den einasta vespan ein veit som dora spela fotboll. Ein daginn, ta I NSOI spalte møter HP, sa ein fotballspelare fra NSOI vespina spela bolt av völlum. Etter disten I møter HP, tok NSOI vespina til Runavíkar. Her hon entan det og I det hikker ettam guld og svørste. Og ferdu av völlum við løtjen, så kan det godt være at du ser henne vesp spela fotboll for seg selv her. Snipp, snapp, snute, nu søvan ute.